Kodi zatha bwanji ndi anyamata azikwanje leroli ku khoti paja tinati tidzipereka ma update tsiku lina lililonse cholinga chaketu titsatire nkhani kuyamba kumayambiriro mpaka na kumapeto. Ndipo dzulo tinasila naponena kuti anyamata awatu mlandu wawo unayikidwa pa hodi. Ajaji awanangwa Nyirenda anaweruza kunena kuti tiyimitse kaye mlanduwu cholinga chonena kuti mawa mmene nthawi idzakwana cham'mateni ndidzapereketu chigamulo kodino anyamatawa apatsidwe belo kapena ayi. Lero litu anyamata anakafikadi ndithudi ku khoti chakumamawaso as usual nthawi isanakwane 10 cholinga choti agwire nthawi kufika kumene kuja apezeka zonena kuti nkhani chabe zimachedwa chadabe nthawi zina za khotizi ndi amene apezeka kuti akalowa ndithudi mu chamber mkati mwa khoti. Mmene mujatu nkhani inapezeka kuti yamba ukambidwa mpaka nano jaji awanangwa Nyirenda sanachedwechedwe iyayo anapatsa belo anyamatawa ndi anyamata apatsidwa belo ndithudi kuti atuluke. Ndipono beloyo inayenda m'makondishoni angapo. Condition yoyamba inali yonena kuti wina aliyense akwenera alipire ndalama yokwana 100,000 malawi kwacha ndithudi. Akatero ndekuti condition yoyamba ayikwaniritsa. Yachiwiri inali yonena kuti apereke surety chikolete kaya tinganene motero ka surety chinthu chimene angaperekecho kaya ndi nyumba kaya ndi galimoto alembetsa kuti galimoto yanga yakuti koma chinthu chimenecho chikhale chonena kuti ndalama zake zonse akaziteka ziphatizi zikwana ndithu 2 million malawi kwacha. Kuchoka pamenepopo adzikaonekera ndekutitu ku area 30 ku headquarters ya polisi pakadutsa mawiki awiri ena aliwonse. Anawuzidwanso zonena kuti akatuluka kunjako asakaopseze mboni zimene zikuthira umboni pa mlandu umenewu poti zikukhalanso mulilongo mwemu asakapangenso ziwawa zina zilizonse ayi. Asanatuluke mulilongwe asatuluke mdziko munomu koma asanatuluke mulilongwe akwenera adzikapereka ndekutino adzikapereka pempho ku khoti. Ndimafuna kuti ntatuluka mulilongwe ndipite kudedza adzapatsa okay go ahead mukhoza kupita. Osangotuluka mulilongwe koma akhala ali mulilongwe momwe muno ndithudi. Kuchoka pamenepopo amakamba zonena kuti asatuluke mdziko munomu ndeku kuwathandiza kuti asatuluke mapasipoti awo onse amene ali mapasipoti onse akasiye ndithudi kutino ku khoti kumene kuku zikakhala zili m'manja mwa khoti ndithudi. Zikole kapena makondishoni amene anaperekedwa ndi akhoti anali amenewo. Nde chinachitika ndi chani? Anyamata ajatu anapezeka zonena kuti atuluka la tikapange process tikalipire ndalama chani atangomaliza zimenezozo maunyoloro amwene keche takumanganiso ni kachikena. Chifukwa chani? Tukumangirani ndo pamlandu onena kuti munamenya ma civil servant akupanga ma demonstration pa area 18 Memorial Tower akuti azipita ku parliament kukasiya madandaulo onena kuti akwezeredwe malipiro awo. Inu munakamenya ndikuwakhapa mpaka nakunsenda mzimayi apa kunkhapa ndekuti mkono mlandu umene uja anyamata akenso munali inuyo ndepa takumangani fa cha mlandu uti umenewo wautali lumo chigalimoto chawo zidza pachata kumakwera chigalimoto china chake chicha chochilolembedwa Central Region Police kaya chonto kuyikidwa mmene muja basi wautali kumapita nawonso kumene akumakasungira. Belo apatsidwa koma amangidwanso pa mlandu wina. Rolling kachikena rolling on and on ete kumangopitiriza ena akuti zolowa kutuluka kuti zikuyenda motero koma papa tikhoza kunena kuti no zikubweranso ndekuti ku square 1 kukayambiranso tsopano kuti noti kuti akalowe ku khoti chani akalembere mabelo pa debate chani mawiki pamene akutani akudutsa kenako kumakapezeka belo akakawinanso sitikuzozole mulandu winanso ngatulukenso nduti. Chifukwa chani? Milandu ya magayi amene waikuonera kuti no ndi ambiri ndithudi. Mmene zikuyenda motero ndipo tingakhaleno pasi nkukutsimikizirani kunena kuti
anyamata aja belo anapatsidwa koma pakanali panopa anakalibe m'manja mwa polisi amangidwanso pa mlandu wina. Funatikambepono zinthu zimene zinakambidwa parliament pa nkhani ya anyamata amenewa azikwanje kumangidwa kwawo. A Simplex Chola Banda omweno ndi leader of opposition mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament amanena kuti boma likupanga chipongwe anyamata amenewa kumamanga pa zifukwa za ndale ndipo akulakwisa. Anyamata wasakuyenera amangidwe chonchi, akuyenera amasulidwe chani. Pamenetu anayankha Jabi Muhango ngati leader of the house, mtsogoleri wa nyumbayi ya malamulo, anabwera kuzanena kuti ayi anyamata amenewa sakumangidwa ndi chipani cha DPP ayi, akumangidwa ndi government agency. Nthambi ya boma ndi imene kuamanga, nthambi ya polisi imene imayang'anira zonena kuti kukhazikitsa chani malamulo azigwira ntchito, ndipo iwo akungogwira ntchito yawo kuchokera ku boma sangalowererepo china chilichonse, ndipo sizofunikira zoti ngakhale kumbali yotsutsa alowererepo china chilichonse. Asiri a polisi agwire ntchito yawo amene agwirire ndithudi akuziwa amene amapangira, komano sizoti ndi DPP imene kuamanga, imene kwali kuamanga ndi boma ndithudi. Mmenemo ndi imene zikuyendera. Tinati kupaseni update imeneyo. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo ayikeni mu comment section, koma kuwayika molemekezanso maganizo anzathu akuti